Khan de. Khwan, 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 ai, Jisu, Jisu. Ta, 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 awai de. Ai, khwan, khwan. You can ride. Woo! Awai de, awai de. Sidi ai pau yani ne. Nene, sise kaya oibra? Good morning, guys. Today we will be going out. It's finally after 5 long days of working, and it's been a while, like, since I enter inside Kangla. So we're going to enter inside. My sister, me, my friends are going for riding cycle. Hi. Sing? Thau khon sing ta. Tiki talum ne. Nu ne na si me. Oh, miau na to kapum ga hai. Look at the view. Koi phen tar ho. Tan, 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 tu, tu, zang, zang, zip, zip. Boring sw e. Koi phen tana refresh sw na. Tap, tap, tap ne. Sai to Kangla khou cycle thou sam na de. Ngasidi koi thou khu ge. Oh, gati, gati. This is inside Ima Keithel, where, like, women come and sell for their living. 200. Oh. Da hawai de ni. Api za tuang turi tu hawai hen. Haba phai nai na di to tun ha gai. Nene, sise kaya oibra? Hawai. 200. We are in the middle of the bazaar. Bazaar mayai de le. Ram kha ko dung kai ni da kai im sa. Hoi me ko za to ko. Ma, ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡ, ꯊꯥ 6, 7ꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯌꯦꯡꯉꯤꯅꯦ꯫ ꯄꯤꯛꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤꯅꯀꯣ꯫ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯣ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯗꯨꯁꯦ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯁꯤꯅꯅꯦ, ꯆꯥꯝꯃ꯫ ꯃꯃꯜꯅ ꯌꯥꯅꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕ꯫ 180, 180꯫ 180꯫ 160 ꯐꯥꯎ ꯂꯧꯔꯣ, ꯇꯥꯕꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯁꯤꯅꯅꯦ, 220 ꯂꯥꯛꯑꯦꯀꯣ, 200 ꯐꯥꯎ ꯂꯧꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯍꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯤꯅꯦ, ꯌꯦꯡꯉꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯐ ꯑꯐꯕꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯣꯅꯦ꯫ ꯐꯖ ꯐꯖꯕ ꯌꯦꯡꯍꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕ꯫ ꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯊꯥ 6ꯀꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯒꯅꯤꯀꯣ? 6ꯀꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯏꯌꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯐꯥꯎ ꯌꯥꯒꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ꯫ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯕ ꯄꯥꯝꯃꯒꯅ ꯁꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯂꯨꯄꯥ 20, ꯂꯨꯄꯥ 20꯫ ꯂꯨꯄꯥ 20꯫ ꯍꯩꯒ꯭ꯔꯨꯁꯦ ꯀꯧꯇꯥꯗ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥꯔꯣ, ꯏꯃꯥ? ꯑꯃꯅ 20, ꯑꯃꯅ 40꯫ ꯑꯃꯅ 20, ꯑꯃꯅ 40꯫ ꯍꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯥꯏꯗꯒꯤꯔꯣ? ꯍꯥꯎꯕꯅꯦ, ꯍꯥꯎꯕꯅꯦ꯫ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤꯔꯣ? ꯑꯃ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯇꯧꯋꯣ, ꯇꯧꯋꯣ꯫ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅꯗꯤ ꯍꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ, ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯒꯦ꯫ ꯂꯧ, ꯂꯧ, ꯂꯧ꯫ 50 ꯂꯧꯔꯣ, 50꯫ 50? This is the view of Manipur. Hey, hey. Walking, walking. We're going to enter there inside. Si manung chang ni ba. Which name the kap pa pun the? Kap hau ka the. Hau na na hum the ke. Ga. What is my di ba ba ma? Wow, kathan di de. Kanai tu. Agi su ne nuai ta ni. Pang hau. Sung. Ram gu bam ai ting e. Sai tu sai kau than padak hung thi. Patan thi. Patan mi manga ge. We're going to select a cycle as we are coming here for riding cycle. Da ga pun da. Ka thiam mai na ka hai am tha. Na, kin da ka lak the. Mai zi ho. These two for today's practice. Hai Korea tho. Makum. Korea pui kum ka ding de. Nai de. Khwai thau cham tu. Hello. Ai tu cycle thau thay mak khe, sai thau cham pan the. Sing na tu bui su na. Sing tu kum zau na ti tu pang tu kamai sai. Oh, Hawaii mi tura. Rongmei da di hi tu. Thay dai. Kin. Rongmei da di hi tu, mpui nai rui. Sang e. Rapai. Hei hak ding de ka tha. Oh, kum da. We are entering inside Kangla. Tu tu he. Na kai ni. Ai ka nai liang thi. A few moments later. Ai, ai, ai. Mana? Kono, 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 ai, Jisu, Jisu. Hami. Thau tu. Straight zau taru de. Straight zau taru de. Tan ta. Napum ta free bam se. No, ai, no. Taru tu da. Kara pau zau. Kono, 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 kum dong. This is my cycle. Ha. Kum sw nu di na. Rap ne singai na kum da. Ma, mei zat mei sin tup ti da, mei zat sin gai ti se. Mei zat mei sin gai ti. Ta thu. Hai. Hai. So, zau kai da tu, zau kai kani na, zau kai da tu, kuguat tu di na. Yes, yes. De, pate te na kanu, rama rat de na. Hai, hai, once ni kai hore, ni kai rap. Tu ni ku, ku thau su tu si. Ni yang kena. Walk, walk, walk. Yes, come on, come on. Christ da lo. Come. Hana kati na re sum. Mera ma zat yo. Nga ke. Nga hak ge tau dak na. Rang thai pa za tau dong na. Thai pam tuang ni la di he. Nang ta khan de. Thuliang kanai ra. To, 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 to. Ta, to, to, ta, to, to, awai ni. Ai, khon, khon. Ni kai rau kuding chana tang tu tin tho, cho. Ui do. She can ride. Woo! Wai de, wai de. Kha te hau dam ngin ji. Atau lei bai, khatni lei pat ni, lei pat da, zau da, za, za, za ti. To. Nga guat da, guat da. Guat na be de sa pla ji. Kamei khat hau dam ngin ra na thi. Wow, wow, wow. Finally, she can ride now. Progress guys, si to. Padap ne su ti. Cho, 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 cho. Ni kai ti, ni kai ti. Awai de, yes. Ai, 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 ai. Ala. Su hai. Ui. Ti zau ti ni. Kapan kai tang hou hai ku ni si. Choi, thau si. Ai salop ni doi. Hinda ta sin ni doi. Kunu. Kumna. We hold her before she starts. She can now start, like, driving. She don't know how to start by herself, but she have improved a lot now. Adau. Tina pata tu lau kiu kai tho de. Nda khat na the ni su. Thai pa zai ni si. Nda khat na the ni. Ni kong tham ni sai ma. Kong tham sai ma. Ni. Kong tham ni thai. Mai kong tham. Cho, ni ka lam pa kong su de. So, wai si. Wai, wai. Zau pai hu, zau hu, zau. Ni ha du. Rai du. Kumna hu tu lei tau de. Okay. Ti thana ka tak ka je. Comment ti thok ra pai tu bui bam na nai nam ta. Hei hak ti. Hei hak ni. Hei kum hak di. Ra pai. Di kiang mei pang lu di. Nga pi ha de Korea mei tana kum pang mei. Ha? Aw. Pan ni. Bakai ha thau ni. Khuay na maki na tu tu khuay na tu tan. Thai tuang ni thung kung tu. She can carry me. Woo! Sui ding de. Wai ni ka ra hat ta ku ra. One, two, one, two, sei ha de. Nai de. Tuna ga em re thau lam na den dunga mani na. Ai ta ni sam kai na ka ra tha. Krau sin mei sin ka dung thuk thuk ding na. Kum su tha. Ramei thau lam mei dunga ding na. Ai tu thau thai ramei tho. Ngam ta tra ra. Ka dung bullet de. Si. Nai de. Progress ka si de. Ka de thau mei lui de, ai dui ri de. Kangla tin kum ban di toi ta ta mang ma. He na ta gak de. Sai tu driver su diam de. Na ra na si za sw sw tiu ne. Na tan da ku tu tu da ze na. Duran ra i da hei mo. Wai ta mai thang ka ding na. Abaka di. Apam pui kha kamei muna kha ta thong pa da the. Kai tam pui tu puna ri nungai liang. Tu tra kai tra. Ai de walking. Hai, nungai the, sai tu puan kin gai the. Weather kum gai de, nai kin cheng hak mak the. Razian na tamei ku ni. Puan lu chu ri ri ta gai the. Razian the. Thau chui thai mei zeng na di the. Next mathang khou. Ai dung thai na si dung. Abau hou ti de, an thai ni thau ai mai ta. Rin na ka ding the, mai ding the. Hou de. Hou nai, hou. Kai ta luai the. Like, we are high school mate. Hello. It's too hot. My sisters, my friend, they have went ahead. Like, we are entering Rock Garden. Yeah, we're going to enter from here and then. For us, no welcome back directly. Hello. Now, now. Mazarini City. Rock Garden group nu ta. This is a rock garden inside Kangla Park. Hello. Nungai da. Very nungaiba. Kaminasiro Amarat. Are. Rock Garden. Hei tu kachang thai nung pilang sina zau ni. Come on, let's go down. Come on, buddy. Tabui thiak pa bam tu sa dam ke engga ampi ta bung hoi. Yo, ting lu wang the. So beautiful. It's too rainy. Raining, raining, raining. So we are going to go back. Luna ta padap ni the. So yam ting thu hai sa ni. Blessing. It's truly a blessing. Ting lu na du bam tuang the. Hawai doi kin hai bam ni. This is Kangla Museum. Hei Kangla Museum the, gut the, bang the, han dat the. The end. Korea tang ni the ta tho. Hei na. Khan ga tang. Kangla ka museum hai ye. Haan. Guys, si lake e, nong chubani na ko. Si rock garden changpham do, heigru pambi ama leibado. Khuam ni. Ngasigi adugi heigru di ko top ni, vitamin A to Z. Ede. See this. Kama. Guys, look at this final progress and comment how she progressed from the beginning till now. Look at her driving skill. Progress, guys, see, huh? Very good, very good. I'm proud of you. Come on. Now, guys, we are going to go back. We are walking out from here. That is the gate. Tak ra pai. Ren ken ren ga, nungai ken nungai, nap ken da, dui ken tari. Huzikdi mapan amuk thokre. We have come outside again. We have given the cycles. Going to go back home now. Look at the fish here. My Kangla party. Let's go, let's go. Tarkhuk rapai, tarkhuk. Let's go. In. Hi. Hello guys. That will be the progress for today. Mukbang kai sw dak the. Mukbang kai sw dak the. Srak, srak, srak kai sw dak ni rin ram tong. Energy se han kai dap pun the. Energy guay how tu na full tilou du pun the. Kai tu energy hap dat na zip pun the ta khat. Come outside again, so we are going to go back home. Thank you for viewing today. So this will be the end of the videos. Thank you guys. See you in the next vlogs.